Merhaba arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi Co-op modu sonunda çıktı. Şu anda beta'da olsa da herkes açıklamadaki linkten modu indirebilir ve oynayabilir. Mod hakkındaki güncel haberleri almak isterseniz de yine açıklamadan modun Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Çok uzatmadan modun detaylarına geçelim. Modu nasıl oynayabileceğinizi videonun sonunda anlatacağım. Bu mod sayesinde oyunun tek kişilik kısmını şu anda bir arkadaşınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Bu sayıyı daha fazla kişiye çıkaracaklarmış ama ne zaman olacağı belli değil. Şu an yapabileceklerinizden çok yapamayacaklarınızdan bahsetmem daha mantıklı. Burada bahsetmediğim her şeyi yapabiliyorum diye düşünebilirsiniz. Bahsettiğim eksiklikler videoyu yayınladığım tarihte olan eksikler. Eğer videoyu bir hafta sonra bile izliyorsanız çok fazla eksik gidebilmiş olabilir. Modun Discord'undan kontrol etmeyi unutmayın çünkü mod çok hızlı ilerliyor ve büyüyor. Şu an karakterinizin yönettiğiniz herhangi bir olayı arkadaşınızla yapamıyorsunuz. Örnek olarak şehirde gezmek, savaşmak gibi. Savaş konusunda şu anda arkadaşınızla birlikte yapabileceğiniz bir tane istisna var. Oyunun normal versiyonunda yaptığınız savaşlarda aynı etraftaki soyluların katılıp asker göndermesi gibi eğer arkadaşınız da sizin savaşınıza katılırsa aynı bir soyluymuş gibi onu da yönetebiliyorsunuz. Mod Varsias DLC'si ile çalışmıyor. Geliştiriciler şu anda önermese de isterseniz herhangi bir modla kullanabilirsiniz. Ama kullanacağınız modu ikinizin de indirmesi lazım. Tabi doğal olarak normalden daha fazla çökme ihtimali var. Diğer insanların sorun yaşamadan hangi modlarla oynadığını Mod Compatibility kanalından öğrenebilirsiniz. Görevler düzgün çalışmıyor, o yüzden görevlerin çoğuna şu anda bulaşmamanızı öneriyorum. Bilindik sorunlara geçelim. Köy yağmalamak oyunun çökmesine sebep oluyor. Diplomasi kısımlarını daha yapmamışlar ve oyun birkaç kez çöktükten sonra bazen ekstra kalan üyesi eklenebiliyor. Yani kısaca oyunun erken aşamasında yapabildiğiniz her şeyi arkadaşınızla zevkle yapabilirsiniz. Ve bu çok eğlenceli. Video için görüntü toplarken ben orada ilk oynadığım zamanki kadar eğlendim. Kısa bir süre içinde belki de siz bu videoyu izlerken bahsettiğim sorunların çoğu çözülmüş olabilir. Bu yüzden dediğim gibi modun Discord'una göz atmayı unutmayın. Şimdi sizin de modu daha iyi anlayabilmeniz için mantığına geçelim. Daha basit anlatmak için save açan kişiye Mehmet diyelim, katılan kişiye de Emin. Mehmet ile Emin daha önceden Hamachi ya da Redmin ile bağlanmış olsunlar. Bu olayı en sonda nasıl oynayabilirsiniz kısmında anlatacağım. Mehmet Host Co-op diyerek save'i açıyor ve karakterini oluşturup oyunun haritasına geliyor. Sonra Emin'e Hamachi'den ya da Redmin'den aldığı IP ile bağlanmasını söylüyor. Emin de Join Co-op diyerek bağlanıp karakterini açıyor ve haritaya geliyor. Ve oyun Emin'i Mehmet'in klanına atıyor. Emin'i Mehmet'in klan üyesi olarak düşünebilirsiniz. Burada Mehmet ile Emin birbirlerini görebilir, istedikleri gibi hareket edebilir, isterlerse birbirlerine yakınken CTRL ve Y tuşlarını aynı anda basarak ticaret ekranını açabilirler. Oyunun hızlandırma veya durdurma gibi kontrolleri Mehmet'te. Eğer Emin ya da Mehmet bir savaş yaparsa, şehre girerse, turnuvaya katılırsa vesaire oyun donmuyor ve olduğu gibi devam ediyor. Karıştırmamanız açısından bu mod geçen videoda tanıttığım co-op modu değil. O modun yapımcısı Roski adlı Türk bir mod geliştiricisiydi. Ve bu modun çıktığını duyunca kendi modunu bırakıp bu modun gelişmesine yardım etmeye başladı. Ve kendisi de modun Discord sunucusuna Türkler için rehber kanalı açtı. Yani anlamadığınız bir yer ya da bir sorun olursa oradan kolayca çözüme ulaşabilirsiniz. Açıklamadaki linkten modun Nexus sayfasını açıyorsunuz ve normal bir mod indirir gibi indiriyorsunuz. Büyük ihtimal DLL engellenmiş olacaktır ve oyunu açtığınızda çökecektir. DLL sorununu çözmek için oyunun dosyalarından Modis klasörünü açın. Sonrasında indirdiğiniz modun klasörünü açın. Burada karşınızda bir ya da birden fazla dosya olabilir. Burada bizim için önemli olan bin klasörünü bulun ve açın. Yine burada bir veya birden fazla klasör olabilir. Buradaki klasörü veya klasörleri açtığınızda karşınıza sonu .dll ile biten dosyalar çıkacak. Bu dosyalardan birini seçin ve sağ tıklayarak özellikler kısmını açın. Özellikler sayfası açıldığında bu sayfanın en altında engellemeyi kaldır yazan bir kutucuk olacaktır. Bu kutucuğu işaretleyip uygula dedikten sonra özellikler sayfasını kapatın ve diğer sonu .dll ile biten dosyalara aynısını yapın. Özellikler sayfasını açtığınızda engellemeyi kaldır yazmıyorsa sorun o .dll dosyasından kaynaklı değildir. Artık oyunu açarken .dll hatası almayacaksınız. Mod şu anda sadece 1.3.15 sürümünde çalışıyor. Başka bir sürümde oynuyorsanız bu modu kullanamazsınız. Mods kısmında oyun modülleri dışında sadece Bannerlord Together açık olsun. 4 ana modu dahil kapatın. Oyunu açtığınızda klasik yeni oyun seçeneklerinin altında Host Co-op ve Join Co-op seçenekleri görüyorsanız mod sorunsuz bir şekilde kurulmuştur. Şimdi birbirinize bağlanmanızı sağlayacak IP adresini almak için oyunu kapatmanız lazım. Eğer aynı modeme bağlıysanız Host Co-op deyip save'i açan kişi CMD'yi açıp oraya aynı ekrandaki gibi IP config yazacak. Sonra CMD size internet bağlantı bilgilerinizi sıralayacak. Burada bizim için önemli olan IPv4 adresi. Bu IP modemin sizin cihazınıza atadığı spesifik IP adresidir. Bunu kopyalayın ve sonuna 2 nokta koyup 477.70 yazın. Örnek olarak ekrandaki gibi olacak. Sonra bu IP adresini Join Co-op diyecek kişiye atın ve Bannerlord'u açıp Host Co-op diyerek save'inizi açın.
Oyunun harita kısmına geldikten sonra katılacak kişi Join Co-op diyerek en son hazırladığınız IP adresiyle bağlanacak. Eğer aynı modeme bağlı değilseniz iki seçeneğiniz var. Ben ikisini de göstereceğim. Size hangisi kolay gelirse onu yapın. İlk seçeneğiniz olan Hamachi'den başlayalım. Açıklamada linkini vereceğim. Oradan kolay bir şekilde indirebilirsiniz. İlebi şeklinde bir kurulumu var zaten. Bunu hepiniz yaparsınız. İndikten sonra sizden hesap açmanızı isteyecek. Hesabı açın ve giriş yapın. Sonrasında yukarıdan A kısmına basın ve buradan yeni bir ağ oluştur kısmına basın. Burada istediğiniz bir ağ kimliği ve parola ile ağ oluşturun ve bu bilgileri arkadaşınıza atın. Arkadaşınız da yine ağ kısmından bu sefer mevcut bir ağ katıl diyecek ve sizin attığınız bilgileri girecek. Artık aynı ağa bağlısınız. Host co-op diyecek kişi gösterdiğim yere sağ tıklayıp IPv4 adresini kopyala diyecek ve bunun sonuna 2 nokta koyup 477.70 ekleyecek. Örnek olarak ekranda gördüğünüz şekilde olacak. Bunu Join Co-op diyecek kişiye atın ve Bannerlord'u açıp Host Co-op diyerek save'inizi açın. Oyun harita kısmına geldikten sonra katılacak kişi Join Co-op diyerek en son hazırladığımız IP adresiyle bağlanacak. İkinci seçeneğimiz Redmin VPN'e geçelim. Yine açıklamada linkini verdim. Oradan kolaylıkla indirebilirsiniz. Bunun da ilebi şeklinde bir kurulumu var. Zaten bunu hepiniz yaparsınız. Yukarıdan A kısmından ağ oluştur diyerek istediğiniz bir ağ kimliği ve parola ile ağ oluşturun. Ve bu bilgileri arkadaşınıza atın. Arkadaşınız da yine A kısmından bu sefer mevcut bir ağ giriş yap diyecek ve sizin attığınız bilgilerle girecek. Artık aynı ağa bağlısınız. Host co-op diyecek kişi gösterdiğim yere sağ tıklayıp IP'yi kopyalayacak ve bunun sonuna 2 nokta koyup 477.70 ekleyecek. Örnek olarak ekranda gördüğünüz şekilde olacak. Bunu Join Co-op diyecek kişiye atın ve Bannerlord'unuzu açın. Host co-op diyerek save'inizi açın. Oyun harita kısmına geldikten sonra katılacak kişi Join Co-op diyerek en son hazırladığımız IP adresiyle bağlanacak. İki seçenekte neredeyse birbirinin aynısı. Hangisi size daha rahat geliyorsa onunla yapabilirsiniz. Birbirinize bağlanırken dikkat etmeniz gereken şey oyunun zorluğunu ve kurallarının birebir aynı olması lazım. Eğer bir ayar bile farklıysa mod ya düzgün çalışmayacaktır ya da direkt çökecektir. Son olarak modda yeni bir save açmak için aynı single player'da yaptığınız gibi yeni sefer oluştur diyeceksiniz ve save'inizi açacaksınız. Oyunun harita kısmına geldikten sonra kaydet ve çık diyerek ana menüye dönün. En son ana menüden Host Co-op diyerek ayarladığınız save'i açın. Birbirinize bağlanmak için bahsetmediğim bir yol daha var. Modem arayüzünden port yönlendirme yapabilirsiniz. Ama bunun için internet sağlayıcınızdan statik IP almanız gerekir. Evet, umarım yeterince detaylı ve kolay anlatabilmişimdir. Mountain Blade serisinde en sonunda bir co-op modumuz oluyor. Beklediğimize değecek gibi duruyor. Şu anda tadımlık olsa da bu modun bir 2 ay sonra mükemmel bir seviyede olacağını düşünüyorum. Zaten modun Discord'da açıklamada var. Oradan siz de takip edebilirsiniz. Bir önceki co-op videosuna bahsettiğim modu yapan Rovski de bu moda destek atıyor. Yani mod emin ellerde diyebiliriz. Mod hakkında daha anlatılabilecek bir şey yok. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.